Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard Paulo Gia, Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Waylee, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Parico Goshoco family, Parico Evangelista family, Parico Ocampo family, Parico Tungol family, Huang family, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Manuel Yama Jr., Coronel family, Daag family, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, John Marini, Aliana Marie, Anika May Kayanan, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, Mercy and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Tess Calma, Teddy, Edelrina, and Eduardo Calma Jr., Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Sikat and Almario family, Henry Manalo, para king birthday nang Joselito Castro, para king wedding anniversary da ri Fortunato and Eliza Manuel, para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Ireland Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Amelia Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike, Diane, Miggy Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Teresa Alfonso, Humphrey Heroso, Diane De Leon, Mark Henner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatus, Eliza Rose Kayanan, Nicolas and Gemma Bel Dizon, Ernesto Bolos. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Anding Coronel, Rexin Banag, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo Lasco, Yolanda Malasique, Sugar Kilet, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Estelito Manlapas, Meli Manlutak, Ernesto Bolos, Cecil Manlutak, Kate Gozum, Emily Garcia, Lucia Flores, Marietta, Wela, Rogelio, Romy, Cesar Biscocho, Severino Mutuk, Nino Sahagun, Teddy Manlutak. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn, Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Jennifer, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistar Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Holica, Ernesto, Alfonso, Medardo, De Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Jose, Salvadora, Severa, Juan, Mariano, Maria Luz, Lucila, Chensen, Lorenza, Roberto Huang, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Herminia, Avante, Apolonia, Nicolas, Ocampo, Roberto Pangan Junior, Jesus Soriano, Eduardo, Feliza, Brigida, Angel Senior, Julita, Novio, Eduardo Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Lucina, Getulio Calma Senior, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon, Claudia, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Andres Legaspi, Tony Arceo, Julieta, Jove Carel, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Nicolas, Ediberto Laforteza, Juancho Quiroz, Fulgencio, Clarita Gosum, Pedring, Erling David, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucy, Regino, Cunanan, Ray, Ronnie, Jose Flores, Jose Nulud Junior, Jose David, Cecilia David, Eduardo Calma, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Jose Nulud Junior, Jose David, Guillermo, Agustina Yuzon, Isabel Envidestro Diaz, CJ Kayanan, Kiyoharo Icona, Yuki Churukubo, Joselino Salvador, Pablo, Tomas, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan tayu pu ngeni ing kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ding kekatamung kasalanan at manyawad pu tamu king Ginu ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ika ing kekaming dalan papunta king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing mamie sikanan kekami ban lumaban karing tuksu ning demonyu king bie mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing kekaming sandata ban makalaban kami karing marok, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, manibat king panaun di Abraham at Moises, angga na kaniting pamitipun ning kapulungan mu king panalangin, inubug me ing metung a balayan king wangis na ning Anak mu. Panwanan me iting balayan a makatipun kaniting Eukaristia, king kalam ning kekang kayarian. Asuyuan da ka sana king balang kapagnasan mi, at akit ing lugud mu para king metung at metung antimo nung makananu mu keng liguran. Ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises migsalita ya karing tau, ngana, Ing Ginung kekayung Dios, palto yang propetang kalupa ku, manibat ya mismu kekayu. Ya ing pakiramdaman yu. Inyang makatipun kayu karin king bunduk ning Horeb, pekisabi yu king e yu ne sana damdaman magsalitang pasibayu ing Ginung kekayung Dios, o akit pa ing milalablab nang api, uling tatakut kayung mate. Inya ngana kanaku ning Ginu, Ustu ing sinabi ra, mitalakad kung propetang kalupa mu a manibatan mismu karing kalahi ra. Ibili ko karing labi na ring amanu ku, at ipayabut na karing tau itang sablang iyutus ku. Magsalita ya king lagyu ku, at parusan ke ing ninumang e makiramdam keya. Dapot mate ya ing ninumang propetang e ku inutusang magsalita king lagyu ku, o ing magsalita king lagyu da ring aliwang tutungyan dang dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nung ngeni pakiramdaman ye, ya ing pamintuan yu. Makiabe ta ngan pu king dalit a pakibat. Nung ngeni pakiramdaman ye, ya ing pamintuan yu. Nung ngeni pakiramdaman ye, ya ing pamintuan yu. Meko keni, magkanta tamu king Ginu, purian taya ing Dios a magsalita kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan, masaya tamung magdalit kapurian. Nung ngeni pakiramdaman ye, ya ing pamintuan yu. Meko keni, duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu, ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a mekeyang pagsamalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni pakiramdaman yu, ya ing pamintuan yu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu, e yu pakiapusan ing gewa da ring pimumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king disyerto ning Masa, karin inamunan da ku at pinyubukan lipat ning karelang nang tengalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Nung ngeni pakiramdaman ye, ya ing pamintuan yu. Nung ngeni pakiramdaman ye, ya ing pamintuan yu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning Apostol Pablo karing tau Corinto. Buri ku ing ala na kayu sanang problema, ing e talasawa, maging malingap ya king obra ning Ginu, uling pagnasan na ing pamatulan ne ing Ginu. Dapot ing talasawang lalaki, maging malingap ya karing bage keti king yatu, uling pagnasan neng pamatulan ing keyang asawa. Inya e na balu ing arapan na. Ing babaing e talasawa o birhen, bukud nang papansinan ing obra ning Ginu, uling buri na ing mitagulaling ya king Dios ing katawan na at espiritu. Dapot papansinan na la ning talasawang babai ring bage keti king yatu, uling buri neng pamatulan ing keyang asawa. Sasabian ku iti king ikakayap yu. E ku pagnasan ing sabatan ku ing matulid yu. Nune pagnasan ku ing daptan yu sana ing ustu at karampatan, at ibie yung lubus ing kekayung sarili king kasuyuan king Ginu a alang pasubali. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing balen a makalugmuk king karalumduman, manakit yang maragul a sala. Karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sunlag ya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ikwa rang miras angga Capernaum, at kabud miras ing aldo na ning Sabat, minta ya king sinagoga at tinuru ya karin i Jesus. Peniglon de ring tau uling ing pamanuru na, balamu wari metung yang makikayupayan, e re kalupa ring eskriba. Kanita namang oras a ita, kilub na ning sinagoga, ating metung a lalaking alip na ning marok a espiritu, at kukulisak na ing anti kaniti, "Nanu ing pakialam mu kekami, Jesus a tau Nazaret? Minta ka keti ba mu kaming sintangan? Balu ku nung ninu ika, ing banal a menibatan king Dios." Dapot i Jesus sinamanwan ne ing marinat a espiritu, "Tuknang ka, lumual ka kaya." Pepagalgalan ne ing marinat a espiritu ing tau, at kukulisak yang masikan at linual ya kaya. Mingapamulala lang e mu nanu ring tau, at mikukutnanan la at ngara, "Nanu kaya iti? Bayung aral ing tuturu na. Agyu nong utusan pati na ring mangarinat a espiritu at mamintu no man kaya." At malalagwang mikalat king kabilugan a Galilea ing balita tungkul kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Karimla pu, ne? Oy, Diyos ko. Anya pung milabas, pintalan ko pu rening anak, mig-outing, ne pu. Magdala ku pung malan pag-swimming. O tanya pung penamdaman ku pung tiyup na ning angin, e na ku pu mig-swimming, ne pu. Agyang ini pu, balu tamu pu neng kai pu mapali ya pu ing pisamban, ne? Pero aliwa pa mu rin ing dimlang ini. Inya pin pu sana, lawen tamu pu ing sarili tamu, neng kai pu magreklamu tamu pung marimla. "Ay, karimla," nga mu. Pota namang mapali, magreklamu ka naman, "Ay, kapali." E na balu ning Apung Ginu nu ya maglugar keka, ne pu. Inya pin pu ing dimlang panamdaman tamu, e tamu rereklamu, ne pu. E mu rereklamu. Grasya na ning Apung Ginu yan, uling neng kai pu potang kayari na yan, potang mag-Holy Week na kanyan, pumali na, ne pu. Patalastas ya mu pu ita, ne, patalastas. Neng kai pu metung pu karing sakit tamung Katoliko, yapin pu itang atin tamu pung kasalanan. Pero, Neng kai ing aus king English, when we confess our sins, we continue to justify. Nya ing sakit pu king karing mangumpisal kekatamu, atin pung mangumpisal na mangumpisal ne, maglaram ya pa. Halimbawa, minsan, atin pung metung a matua, linapit ya, at ing kumpisal na, ngana pu kanu, "Father, nagsisinungaling po ako," ngana. O ing kutang na pu ning pari, mipatuknang ya, ngana kanu ning pari, "Sandali lang, Lola. Ngayon bang kumpisal na ito'y magsasabi ka ng totoo?" Neng kai atin pung mangumpisal na e la bisang magpakababa pilubluban. Mangumpisal tana, neng kai itamu pa ing matas pilubluban. Halimbawa, "Father, e na ku man pung talagang miglaram. Ing gewa ku mu pu, white lies." Ay, Ginu ku, o agyang pang nanu ya pung kule yan, agyang pang white lies ya yan, red lies ya, blue lies ya, kalaraman ya pu yan, de pu. Neng kai makanyan ing ugali tamu, inya pin pu pangaras king pamibie-bie Kristiano, e tamu bisang magpakababa king kekatamung gewang pamikasala. Kaluguran kung kapatad, ing ebanghelyu pu dimdam tamu, nung makananung misan kanung Sabat, ing Apung Ginu tinuru ya at mengapamulala la ding e gana-ganang mekiramdam kaya. At anya pung kaba pung tuturu ya, linub ya pu ing metung a taung sinaniban na ning demonyu. At ini pung mesaniban demonyu, ya pin pu itang talagang mesaniban ning buu nang pangatau. At sinabi na kang Jesus, "Nanung buri mu kekami?" ngana, "Kilala da ka, ika i Jesus na ning Nazaret," ngana, "ika ing anak o ing banal na ning Dios. Nanung buri mung gawan kekami?" ngana. Nanung sinabi na ning Ginu? "Tuknang ka. Manahimik ka. Lumwal ka kaya." At linwal ya ing espiritung marok. Kaluguran kung kapatad, dakal a panaun king bie tamu, daratang ing tuksu. Ing simbulu na ning demonyu king ebanghelyu o king Biblia, aliwa mu pu itang makatakut. Neng kai pu kasing lawe tamu karing demonyu, potang describe ta la, makatakut la, ne pu? Nanu la pu reng demonyu? Deta pung ating sunge, deta pung ating nanu, iki, ampo retang ating, ay, ay, ne balu aus, na itang ating tinidor, ne pu? Nanung aus pu karin? Mag-aral kong Kapampangan, sabungke, ne pu? Itang atin yang sabungke, ne? Makanyan yang lawe tamu karing demonyu. Pero palage yu pu, nung ing demonyu pakit yang makatakut, ayagyag na katamu? Ali. Ing demonyu, papakit ya karetang masanting. Papakit ya karetang kaaya-aya. Papakit ya karetang makaakit kekatamu. Inya e tamu isipan na ing demonyu, ya pin itang akit tamu na makatakut ya, e tutu pu ita. Ing demonyu pakit ne kekatamu itang makaakit. Alimbawa, kalupa na pu ning sasabian ku pu karing masakit, ne pu. Ing demonyu, balamu pamangan ya. Na balamu wari balu mu nang bawal, gagawan mu pa. Inya pin pu pota pung, ne, sabi ku pin pu kekayu, paburitu mu ing buru. O ning atin kang arthritis. O ning paburitu mu ing buru, e. Makanyan ya pung papakit ing demonyu. Papakit ne kekatamu itang bawal kekatamu. Inya pin pu, nanu ing laban tamu king demonyu? Kababan a lub. Kababan. Inya pin mangumpisal tamu, lalapit tamu king pari, ban ta patawaran na katamu ning Apung Ginu, ban kanita nanu, magpakababa tamu pangatau. Uling ing pekamaragul diling kasalanan na ning demonyu, ya pin ing ketasan. Inya pin pu potang manyad tamung tawad, Nanu pu? Magpakababa tamu. Inya pin pu, atin pung minsan, mengumpisal ya pu keng pari, ngana pu kanu, "Bless me, Father, for I have sinned." Ngana, "Patawaran yu ku pu, mikasala ku," ngana nining lalaki. Kayi ne pu, 50. "Nanung kasalanan mu?" ngana nining pari. "E ku pu balu, Among, nung kasalanan pu ing maging pogi," ngana. "Na pung karakal pung lalapit babai kanaku," ngana. "Ala na ku man pung akarapat," ngana. "Talaga pung lelangan na ku ning Apung Ginung pogi," ngana. "Ngeni pu, Among, kasalanan pu ita," ngana, "na ing pale yang lalapit king manok?" ngana. Mitas ya pu presyu ning pari. Mekibat ya, ngana, "Bakit manok ka? Nung manok ka, mako ka keni, alang mangumpisal a manok." E makanyan? Neng kai, e tamu bisa, masyadung matas ing lawe tamu keng sarili tamu. Kapilan ing tauli mung minyad tawad karing apat a sakit mu? Ala. Inya pin masipag yeng demonyu kekatamu, uling e tamu biasang magpakumbaba. Inya masipag yeng demonyu kekatamu, uling e tamu biasang mamin karing kekatamung kasalanan. Inya pin, misan pu ating mengutang kanaku, ngana, "Among, nung Apung Ginu ya pu ing Apung Ginu at biasa yang mamatawad kasalanan, atin pung kasalanan na e na agyung patawaran ning Dios?" Nung kutnan da kayu pu, nung Apung Ginu ya yan at mamatawad yang kasalanan, atin kasalanan na e na agyung patawaran ning Dios? Atin. Yapin detang kasalanan a e tamu buring aminan. Ulitan ku pu ita. E na ka kapilan man patawaran ning Apung Ginu nung atin kang kasalanan a e mu buring aminan. Ding kasalanan a mipapatawaran, ila ring kasalanan a aminan tamu. Nya pin king translation na pu ning kekatamung bayung misal a daratang, e ne pu, datang ya pu kanyan itang kekatamung bayung misal, masustu ya. Ne pu? E ku pu sasabian mali ya pu ing gagamitan tamu. Mas masanting ya pu translation. Ing kekatamu pu kasing kaybat na pu ing Ginu manatili ya kekayu at keka antimurin. Ing kekatamu pung gagamitan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. Pero mas masanting ya pu ing datang a misal kanyan. Mas masanting ya translation. Ing gagamitan, aminan ku king Dios a mapamakalulu. Uling daratang tamu keni, palpikasala tamu ngan. Daratang tamu keni, atin tamu ngan kasalanan. Pero agyang pang makasalanan tamu, e na katamu agyung patawaran ning Apung Ginu, nung e tamu agyung aminan ing kekatamung pamikasala. Inya pin kaluguran kung kapatad, didinan na katamung ehemplu ning ebanghelyu, na ing Apung Ginu, agyu nang patawaran ding kekatamung kasalanan. Na ing tau king ebanghelyu, agyu neng palakwan kaya ing demonyu. Neng kai pu kasi mas buri tamu nga alipna na katamu ning demonyu king sarili tamu. Inya pin ing Apung Ginu, e na alako nung nanu man ing manalipan kekatamu. Alimbawa pu, neng kai pu kekatamu, balu yu pung ing katakawan kasalanan. Bakit? Katula yu pa mu. Ing katakawan kasalanan. Bakit? Uling neng kai ing katakawan dadala na ka king pamaging maimut mu. Inya pin nung e mu aminan king sarili mu na kasalanan king gagawan mung katakawan na e na ka bisang mamie karing aliwa, e ka kapilan makawala king pangayalipan mu king pamangan. Inya pin pu ding aliwang tau, mayayalipan la king pamangan, uling e da buring aminan king sarili da na matsura na ing karelang gagawan. Neng kai naman pu ding aliwa, payalipan la, nukarin, karing sasaluan da king bie. Neng kai ating taung, sabi ku pin pu kekayu, 10 nong pares de sapatos na, potang menakit yang makanitang sapatos, saluan ne, agyang pang e ne agyu, agyang pang manutang ya. Ding aliwa naman pu, payalipan tamu nukarin? Karing sakit lub. Inya pin pu pane ku pu sasabian kekayu, ot itamu na katang kahilig manyinup sukal. Nya pin pu sabi ku pu kekayu, ing sakit lub, mas masanting ya pu king malalam a Kapampangan. Ing aus tamu pu king sakit lub king Kapampangan, e ya pu sakit lub. Nanu ya pu? Sukal a lub. Ing kutang ku kekayu, ing sukal sisinop? Ali, ugse. Inya sukal e. Nya ing kutang ku pu kekayu, nanung bage, nanung gagawan mu a kailangan mung anyad tawad king Apung Ginu? Ban kanita makawala ka, kalupa na ning tau king ebanghelyu, makawala ka king pangayalipan king demonyu. Ning kaying tsismis, ning kaying alak, ning kaying kalibian, nanu pa, panintunan mu. Uling itamu ngan atin tamung pangayalipan king metung a bage. At ing Apung Ginu, ing buri na malaya tamu. Malaya. Inya pu maragul a kutang kekatamu, kaluguran kung kapatad. Nanu la ring manalipan kaku? Ning kayi pu kasi, mayayalipan na ka king sarili mu, e mu pa buring aminan. Mayayalipan na ka karing miyayaliwang bage, king pera, king sakit lub, king alak, king bisyu, king drugs, e mu pa buring aminan. Ning kayi sasabian mu ke sarili mu, "Ay, agyang masakit ku, ditak mu. Takman ku mu." Nya pin pu ikayu pung masakit, makisabi ku pung mayap kekayu. Patse bawal, bawal. Na kung kahilig ikayung matas presyun, na kung kahilig mamangan lechon. Inya pin potang bawal, bawal. Potang sinabi ne ning Apung Ginu, "Oy, ning e usto," e mu ne dedenan tulduk, o e mu ne dedenan kuwit, bawal ne ita. Nang buri nang sabian, potang binawal ne ning Apung Ginu ing makanining dapat, e ya para kaya. Para ya king ikakayap mu. Atin ku pung metung a kaluguran, atin ya pung kanser. Balu yu pu ing panlaban keng kanser? E ka ma-stress. Uling potang lalu kang ma-stress, lalu kang, nanu ngan panisipan mu, lalu kang e kumayap. Makanyan ya naman pu ing kasalanan. Nung e mu iiwasan itang bawal, nung e mu sopan ing sarili mung lumaban, nung e mu sopan ing sarili mu a aminan, e ka kapilan man makalaya king kasalanan a manalipan keka. Nya kaluguran kung kapatad, ing nasa na pu ning Apung Ginu king ebanghelyu, maging malaya tamu pamibie-bie. Milako ing nanumang manalipan kekatamu. Mekad, e tamu pin misasaniban demonyu ngeni. Len yu ne pu ing kasiping yu, pota dudurut ya buntuk, ne pu. Pota bubula ya asbuk. O, mekad itamu ngan, e tamu man misasaniban demonyu ngening kaurasan. Pero atin tamung kanya-kanyang ugali, dapat a manalipan kekatamu. Inya ing pakibat ken, nung bisa kang maging malaya, aminan mu keng sarili mu. Aminan mu at king Apung Ginu, sobra na yata ing pamanyindi ku, sobra na yata ing pamaglasing ku, e ku ata dapat mag-drugs, e ku ata dapat mawiwiling manalbe pornographic videos. Dapat yata bawasan ku ing cellphone ku, uling e ku ne akakasabi ing pamilya ku, e ku ne alilingunan ing asawa ku, e ku na la akakasabi ring ima ku. Baka kailangan ku nang mag-diet. Sobra na ku yata tako. Nanung manalipan keka? E mu sasabian perpektu ka. Itamu ngan, adik tamu king metung a bage. E man king bawal a panulu, nune atin tamung dapat at ugaling piulit-ulit a maging alipan tamu. Ing pakibat na ning Apung Ginu, sopan mu ing sarili mu, labanan mu, at aminan mu king ating manalipan keka, at potang inamin mu na, karina ka pa mu asopan ning Dios a bayuan ing bie mu. Nanung manalipan keka, labanan mu, pataran mu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aminan tamu ngeni at pasaup tamu king Ginu karing eganaganang dapat at ugaling manalipan kekatamu. At mananu na sanang kabang patawaran no ring kasalanan tamu, gawa na katamung malaya, agyang paditak-ditak, apayalian tamu nung nanu man ing pamikasalang manalipan king bie tamu. Nga tamung manalangin, Ginu, gawan mu kaming malaya king pangayalipan king kasalanan. Ginu, gawan mu keng malaya king pangayalipan king kasalanan. Para karing anggang mitagulaling king bie ra king Dios, ban miantabayanan king keyang grasya, manatili lang parating tapat king karelang pangakonsagra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng malaya king pangayalipan king kasalanan. Para king kayapan pilatan da ring bansa, ban king pangalutas ding piamanuan ding sablang bansa, misaup-saup la king espiritu ning pamitatambayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng malaya king pangayalipan king kasalanan. Para karing masulung na edad a daralan pamagdili-dili at ating kapansanan, balang manakit papamatula king lugud tang mikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng malaya king pangayalipan king kasalanan. Para kekata ngang makatipun keti, ba tang mabiasang gumamit masalese karing bage king kasalukuyan a ipagkalub ning Dios kekatamu, ban antabayanan do ring kekatang kaisipan karing bage alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng malaya king pangayalipan king kasalanan. Saupan mu kami, Ginu, ikaming mayayalipan king nanumang panugali, king nanumang dapat a makakarok karing bie mi. Gawan mu kaming malaya kalupa ning lalaking meyalipnan king demonyu king ebanghelyu. Ika ing kekaming upaya at kalayan, O Kristong Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting regalung daralan mi king kekang altar, gawan mung sakramento ning kekaming kaligtasan, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatyu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga babie garantia, king akayabe mu kami king siping mu kapilan man. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, Ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Makapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan timetung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kengan. Gawan mu kengan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, i Santiago, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang kapulungan. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tamung Jesucristo, ing Dios a malyaring magpalaya kekatamu karing pangayalipan tamu king bie. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya at pasaup ban maging malaya tamung kapatad na. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kapamilatan na niting saup king kekaming kaligtasan. Kapamilatan na niting Eukaristia, ipagkalub mu kekaming tune kasalpantayanan ning alang patana at apanyulung ning mabilug a yatu, iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Bala tamu, potang agagawa tamu ing buri tamu, malaya tamu. Pero ating panaun, karetang gagawan tamung ulit-ulit, kareng bisyu tamung makakarok kekatamu, e tana maging malaya, maging tamung alipan. Ing nasa na ning Dios, maging malaya tamu karing mangatsurang dapat at panugali king bie tamu. Nya sana kutnan tala ring sarili tamu, magumpisa king pamag-amin. Nanung dapat at nanung panugali ing pane kung gagawan a makakarok a manalipan kanaku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, bendisyunan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni maging malaya king pamanalipan na ning demonyo. Salamat king Dios.